Ami khan la luck try kuribole ahibi. All round te khel hobole ase. Etu khel toh 27th of February 2025 te hobole ase. Etu ticket la amount khan toh kineka ase? Etu ticket la amount toh bishi komti ase, bishi sosta ase. Only 200 rupees. Aro only 200 rupees pura car pabo, kiman kiman lakhs la car pabole ase. Etu karne etu toh para tak toh sob manu kiman khobor pai ase, kiman dikhi ase, ahina khili toh bishi bhal hobo. Ekdum sosta dam te, 200 te gari ani kena rakhi kena ase. Etu khel toh kitia bi misha toh nohobo, yate coupon te bi pura di kena ase. Etu khel toh kitia bi misha nohobo, kitia bi thoka baji nohobo. Etu karne etu khel toh ahina apni la sob manu ahina luck try kuribi, koa nishina bar bar koi ase. Only 200 rupees pura ami khan la kismat khulibole bishi chance ase. Etu karne ami sob ke urge kuri ase, etu ahina luck try kuribi kena jonai di ase. Etu coupon toh online bi ase, offline bi ase. Yate coupon laga niche te yate sob number khan likhi kena ase, apni khan book kuribo paribo. Aro etu coupon toh full enika coupon ekta kinishe koile yate first page laga toh khali five digit ase, etu bi alag khilibo, aro second page laga toh six digit ase, etu coupon bi khilibo. Etu karne etu coupon ekta loishe koile toh 1200 olai ase, hoile bi offer para 1000 di ase, 1000 para di ase. Hello Nagaland chokri khan, chokra khan, aunty khan, uncle khan, sobhi. Nagaland से नहीं हो तो आप टिकट नहीं ले सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। नागालैंड के लोग तो ले सकेंगे, लेकिन नागालैंड से भी बाहर के लोग भी यहाँ से इजीली टिकट खरीद सकते हैं। तो गाइस, यहाँ पे आप आके भी आप लोग खेल देख सकते हो, रिजल्ट देख पा सकते हो, और ऊपर से आप लोग लाइव से भी आप लोग रिजल्ट वगैरह, गेम वगैरह देख पाओगे। तो देर मत करो, अगर आप लोग भी लेना चाहते हो तो स्क्रीन पे नंबर है, नंबर पे कॉन्टेक्ट करते सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा।